Já, Friðrik, til hamingju með sigurinn, hvernig svona fyrstu hugsanir eftir leik? Það auðvitað alltaf mjög gott og gaman að vinna, þannig að hérna, maður auðvitað bara mjög glaður með það og bara ánægður með hvernig við svona mættum bæði í leikinn og þó að við svona kannski mist aðeinsstampinn á lokakaflanum í fyrirhálleik en svo bara seinni hálleikurinn var algjörlega frábær og svona náðum bara hægt og rólega að svona ná rytmanum úr þeirra leik og setja okkur raunni bara í þá stöðu að hérna ná í frábæran útisigur á mjög erfiðum velli. Þú tekur við ÍR liðinu í hálfgerðum mólum, hefur heldur betur að snúa við gengi liðsins. Ertu bjartsýnn á framhaldi? Já, já, ég meina það bara ágætis hugur í mönnum og hérna, en eins og ég var bara að minna mér ná áðan inn í klefa, ég meina þetta þetta bara áframhaldandi baráta, það deildin í öfn og það það skrýtni tímar og það þú veist, áhörundu stundum á tímabili, svo ekki núna, svo verða þær aftur. Dýnamíkin alltaf einhvern veginn að sveiflast og breytast, þannig að það reynir svolítið á og hérna, menn að fara í sótkví úr liðunum og að menn að hérna, veikjast og svona, þannig að þetta eru skrýtni tímar, þannig að þetta er erfið deild eins og hún að spilast núna og menn þurfa að vera á tánum og þetta bara, eins og ég segi, stanslaus, hérna, barátta að bara halda haus, halda dampi og vinna í því að verða betri hægt og rólega. Það bara svoleiðis. Telur að ÍR eigi möguleika á að enda í efri hluta deildarinnar? Sko, við erum klárlega að setja okkur í þá stöðu að gera okkur gildandi að komast í úrslitakeppni. En það kannski ofsnemmt að segja kannski akkúrat til það núna nákvæmlega hvar. En hérna, í augnablikinu erum við að spila vel og erum að setja okkur í þá stöðu og ætlum okkur að halda áfram þessari braut og verða betri, þannig að við sjáum bara til, það bara undir okkur sjálfum komið, hversu langt við förum. Loka spurning, hvernig var tilfinningin að mæta þinn gamla heimavöll? Mér líður alltaf vel hér og hérna, þann tíma sem ég var hér og ég hef sagt það áður hérna, í fjölmiðlum og við vinir mína hér að hérna, mér líður mjög vel hér og þannig að hérna, það var í sjálfu sér bara ánægilegt að rúlla hinga á sunnubrautina og hérna ekki langt að fara? Nei, ekki langt að fara, þannig að þetta var bara ljómandi gott og þetta bara frábært að fara hérna með sigur, ekki spurning. Takk hérlega fyrir ykkur til hamingju. Ljómandi, takk.